1,47,603 vote pen Amar Singh Tiso Chipahaisi Dipu constituency MP ke man 6 Dipu ST parliamentary constituency along Adun Tuapong BJP atum ong dung vote pen Chipahai Kidamtang Arunipain Kora Trok Arni vote jok dead pen Chekloy Johnson say strong room along Biderapi vote signify pli Ernie vote Lakhal Vote kalakaba mahot EVM machine kahino joini 108 Bokajan Elesiam Kankido polling station number 62 Lasonsi 109 Harakat Elesiam Kankido polling station number 45 171 123 122 lapen 110 Dipu Elesiam Kankido polling station number 133 lapen 212 avot ki lakhalong lidet Kadok Kavelong Troxia polling station Pangrum Petpen vote ke Jogapai 4,147 henlo. Ke haya vote ke ong pika joini lakha pusita me ke haiji ke Amar Singh Tiso matlo. Lasi ECI guideline ating lakha khedet sita choklo pu joini district election officer pen kadok kave Ratcharia song mati candidate atuma phan hangsi kadok kave alam chingwai linlo. La sorting kadok kave chikroi sar la pen kalakha Tang avoda pai ateng pen BJP pen kachitoy dun Amar Singh Tiso phan ke hai pangdak datlo BJP candidate Amar Singh Tiso vote ke long 3,34,620 alangli 1,47,603 a vote pen si hailo adun to APHLC Jai Kathar vote ke long 1,87,017 lapen alangli 1,47,603 a vote pen remdun datlo Indian National Congress candidate Joyram Ingleng alangli vote ke longke 1,24,019 lapen alangli 2,10,601 a vote pensi remdun datlo Lasonsi Gana Suraksha Party mate GSP a candidate John Bernard Sangma alangli kadokave 11,279 a vote longdunlo sita alangli 3,23,341 a vote pen remdun datlo Lasonsi ASDC candidate Jotson Besita May 9,633 a vote pen si longdun jotlo Laso joini alangli 3,24,987 a vote pen remdun datlo Nonapong Lok Sabha kiliga hut madua song phanta aning ke dogde voter nota phan ke jogaphai 16,259 an le roklo Dipula pen Harakat ST LAC Parman Dipu ISBT alongsi vote lakhaponlo Sonsi 108 Bokajan ST LAC Parman Bokajan Golf HS School alongsi vote lakhalo Haflong ST LAC Parman Haflong DC Asahemalong Rongkhang pen Amri ST Alicia Parman West Karbi Anglong District Ahempi Hamren along Kido Hamren Gov HS School along si Lakhalo Vote Kalakharni 108 Bokajan Alicia Angkang Kido polling station number 62 a EVM machine kehno joini masapsu kahuri sayalam klanglo Bonta Dipu Hamren lapen Haflong along ke insam jin pensi vote Kalakha patanglo Dipu pen babusing kramsa lapen Huluni pen Buddha Singh se reports News First Karbi Anglong Tunge lage kroinu athema magazine along ta bang research pen ke to tumdu la EVM ke ilitum le mobile phone le bluetooth pen jatta pinchong de titiason a number andalar et titiason lage lar et ut la posi lage bluetooth pen si ke lar lo just se met ke la pen counting huta ko hala Computer ka selama tumabang arukom hala tumabang nonta nang litumanda pulo suri cap ke konat ni penang peklang dat kedi la sila son taksi non iliga chini dun ke suri cap konane ke nane bense peklang lo batai si abatai lo menike lage la posi non hut la soa EVM pen counting kado ka ke lage me o e lage ni tumda ahok lage ke chok binong lo pen ni tum kroi kri nang mani kan langsung uber son si election mang do thunang ji mo tin nang nili tum ni nga hang kalang lo re election do thunang ye sapha et pen re election do thunang ye inkirjir pen jong si ilitum adet itum karbia khe inglong arat akhe yong si ke Kering nang ji itu malong riyong si kecerai nang ji pelote lagi re-election do tunai.
Sir non kumaching wai ateng ang tenang itu cik kau tu nama result itu ya ya pak. Bang declare that lo ke laga bang declare board i that lo la si ni tum ke laga chok chek pula hai Komplain pernah happy tu. complain da pilo Kuma pan ni sir komplain itu. RO pan lo returning officer pan Bangadim ke anta result le mu pen se ke klang lo non dak di phua bang ke non ta baji kep ke pleng tholo declare de ko people so la so la he hu ka la kheli meli ka sela mo pot lo pu si ni li tum ma thak lage along counting a thai ta do o po jo long phi pia po te karjulong ate nang li tum dc mem phanta isi information pidam lo ko alang li ko pilo nang thak do ne ala ke alang li hala rule isi guidelines pe handa ke tok do ko difference jong si ong pikhang yang pulo tang te la jar soviet ke count ke det nang ji pu count ke det tami pu jo ta ka tok guidelines long la ke nili panang pe klang lo guidelines ECI to ma guideline na long do ke do ai ga non a difference ke 4147 aro ko la long polone polling stations hisap tu lakha et sita hedi la na ji ange ilituma difference BJP pen nearly second position pe difference ke lak sita so second ante sir tapek lang ke jitu rada tum vote ke jok back pen suri ke adungarai abisi jok det pu ponang li arju i game nilitum non karjulo lage non ke pidampo ka gos ke pidampo la ba ke recounting cho kali ni tu mange election ako do tu nai tu si pu ke election ke thana ling se ta bang ke che tum si ke hai le hai karbyang long ke election itum apan ke che tum si itum hanang perem det lo inglong arat khilonjia okhomia la pen adivasi itum hange ke che tum si bang bengal pen wang bihar pen ke wang la pen ha Bangladesh pen ke wang tum si ilitum hanang perem det Karbiang Long Arada Tumhan Ketom district Karbiang Long is Karbiang Long di Mahasau Arada Tumhan Coropar Peklo BJP candidate Lipan Bot laan nang palong piapon la pen ke aku nili Choro thui ilitum Prime Minister Narendra Modi ilitum Home Minister Amit Shah lapen ilitum minga chithenai lapen Karbiang Long panang chithenai Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ilitum Sarapna lapen ilitum CM Karbiang Long Autonomous Council Dr. Tuliram Romangsa lapen ke di Mahasau ASEM Debolar Bolosa lapen tim Karbiang Long lapen tim di Mahasau lapen kado kabela district ke thom district BJP district committee labangso president secretary a member lapen ke mondol committee doan a president secretary pen claim rapeda tuman lapen food committee lapen page in charge tuman sita me alang litum laan ang chipalu iyo si ini abangke ongdung amarjin pen ini kana pahay pono lasi alang litum na churu public lapen ke nili ke krem konji ke tamia bangke non ilkiadang la global warming itu hang piklo no bang parante mimpi tengkrang kali dia aja ini menit monor bersama itu unji akan ke sungkum karbia tu ngabang pada inki oke pangreng abang ke inki pangreng bang ke hang di tapi si inki mando si inki oke neta nona bang ke 30 degree Celsius jok si apa dolo ne inki ke reng deh lasi nili aning kan wang lagi sia ting pierong imongi lasi ni kan polo tempe nili lag po ting pierong imongi lalu ke
penaba bangke wall environment di penaba di kempon ko tapi ani kanwan ke nilile la MP ke mane seka bangke lak palo lak ho akik pirong dukun la penke inuda monet ke nangi ani kanwan ke 16 liters of oxygen nahi lapen isia ting pirong theta na ting pirong apan ke 27 amune pansi oxygen ipon kasi moni dia wedet usame la pirthe adang jontu janawar pen chelo kadok ave munit monor usame la bangso oxygen bangke longpur la pengenon akisong nai la pe ke phere me menai bang la pano nangli ini tuh di puawar usame aprange wing penene bundo bulan dete 40 feet pensene langlong pon non ke 80-90 feet ang ko labangke lang ke kring penayo ini lo ini tinggi tengprang adim usitame kepawi ajo ini dasi jase mette da bangke lang boy lang zeng kanong welong sitame ladang bang lang roy aku mabangke tiarong ke ponang ko lapen lang bangke kiteng nanya tim an abangke teng ponang labang so kam dan lem ko lapen non a generation ayu da tumhan kering dia warsai kadok ave phanga sakuri ke pia dunelo ako sakuri ke long en dunelo dasi kering dia warsai pan jase mette da bangke dakar dialong autonomous council dimahasa autonomous council tourism ma department da tu dasi non tourism bangke desi selang konbom alam sitame tourism abang ke pangcu monje panche claim konbom lo ladak sitame nilida cerap dun pamekapo lapen tourism abangke ladake ke pahenu sondawi ladak bangke nang litu preserve nang ko English and polo preserve nang ko preserve lo polo de nang litu tangka mahal ladak longpon upa lama ko tourism spot ta do pikar biang lo malo lapen ke anlo tanda ladak yuda tumbang tangka mahal kadang bagi saya kacu income yitan awasa do kota devorista ilitum ayuda tumhan kacipare nahi kacithan nahi bangke hospitality la bang swat training bang itu nahi bang alonga pe kamunit bang lo kosong se bebohar nahi ma jata melasi toris tumhan se pawang pawong ni polone itu cleanliness lapen security lapen hospitality abang itu labangke cari pameka nahi lapen tek pameka nahi non itu kajironga long da heglong lo Australia pen Japan pen lapen kapre kadim pen tori satung wang po pola guide atum hai guide atum mang japon pot tiket heglok inal heglok lo pola bela ani karong hai $10 $20 tekang de titit ege dollar lo kulon dulu pot lasi akut penge high ticket heglok inal heglok Hindu heglok tala Japanese satu punoi Australian satu punoi lahai tori satu deme paisa kate kang hai akut penge suri poke apta long du lok diki atau suri ke apta long du lok si tori je mas pop do opon ladang bang ini tu desa kata ladang ken konam lapen ke ini tu la agriculture ahin usame ladake landslide da be flood da be lang da do jato ini tu organic labang so खेती के plan ये मानसी जैसे नेटपे da bang ini tu plan bon ipon nang pala non पंजाब वालों में संतों के chemical fertilizer lapen ke chemical pesticides IPK ong ajo ini hola dake muni datung income gitu lo tak cancer bangke long cry tala songket gitu lapen kan tiang longa bangke jasemet peda bangke hanso punoi birik punoi kadok labi atuman sitame ladak askol bangkeu debose itu market link bangke ini tempat store model klasi marketing bangke kapre atumpen Flipkart atumpen samne kapre tumpen samne ini tu tie up nang lapen ke central government pen
scheme doan sitame central government pen scheme doan siname dan karyang long